While the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel this moment. Oh, I just wanna feel. Bienvenidos, ¿cómo están? Soy Ruth. Hemos llegado al final de esta secuencia de cuentos de animales ficticios o animales extraños. Así que para el día de hoy los voy a invitar a que en sus casas puedan crear un personaje ficticio, un animal ficticio o un animal extraño. Pero antes vamos a conversar un poquito en casa sobre estos cuentos que hemos estado viendo. ¿Cómo eran los personajes en cada historia? ¿Qué ocurría en sus entornos? ¿Esto era bueno para los personajes? ¿Qué ocurre con ellos al final de la historia? Y por último, ¿qué tienen en común estas tres historias? Espero que en casa hayas podido responder todas estas preguntas. Ahora, como te decía antes, en tu casa vas a crear tu personaje ficticio o tu animal extraño utilizando toda tu imaginación para que ese personaje nos acompañe en esta galería de personajes de cuentos. Mira. Esta es nuestra galería de los personajes de los cuentos que hemos leído. Ella es Eleneja, que es mitad elefanta, mitad coneja. De chiquita la adopta una familia de jirafas. Cuando ella se hace mayor, descubre que no es igual a los demás animales, así que decide emprender un viaje para descubrir quién es. Nuestro amigo Gato Pato, que como lo indica su nombre, es mitad gato, mitad pato. Tiene un poco de plumas y un poco de pelos. Gato Pato vive en Gulubú y no se siente muy cómodo con los demás animales, sobre todo con los gatos o con los patos. Allí conoce a la princesa Moninga, que lo adopta y lo lleva a vivir a su palacio. Lo mima y lo cuida hasta que conoce a una hermosa gata pata y tiene una familia gatipati. Luego tenemos al grúfalo, que es un animal gigante, peludo y horroroso. Vive en el bosque y su plato preferido es el ratón. Pero conoce a un ratón muy astuto y Grúfalo termina huyendo de él. ¿Y aquí? Bien, aquí va tu personaje ficticio. ¿Cómo será tu personaje ficticio? ¿Será parte de dos animales? ¿O será extraño como el grúfalo? ¿Qué nombre le pondrías? ¿Cómo sería su personalidad? ¿Qué hazañas haría o aventuras tendría? A volar la imaginación entonces. Espero que hayas podido utilizar toda tu imaginación para crear este personaje y que tu personaje tenga un montón de aventuras re divertidas para contar. Pero sobre todo que te hayas divertido haciéndolo. Ahora lo que vamos a hacer es un cuadro con todo lo que hemos aprendido de los cuentos que hemos leído. Y este cuadro o similares lo pueden completar siempre que lean un cuento. Miren cómo hacerlo. Este es el cuadro que vamos a completar en el día de hoy. En la primera columna tenemos los cuentos que hemos leído. En la segunda columna vamos a colocar el nombre del cuento. En la tercera, el autor. Luego el ilustrador y por último la editorial. Comencemos a completar nuestro cuadro. El primer cuento que leímos fue Eleneja. Entonces en el primer cuadradito vamos a colocar Eleneja. ¿Recuerdan quién era su autor? Luis Amavisca. La ilustradora, Mónica Carretero. Y la editorial, Flamboyante. El segundo cuento que leímos fue Gato Pato. ¿Recuerdan quién era su autora? María Elena Walsh. La ilustradora, Sandra Lavandeira. Y la editorial, Alfaguara. El tercer cuento que leímos fue El Grúfalo. Su autora, Julia Donaldson. Y el ilustrador, Axel Scheffler. Su editorial, Ediciones Destino.
¿Pudieron completar el cuadro? Recuerden, como les dije al principio, que este cuadro pueden completarlo con todos los cuentos que lean. De esa forma van a tener una biblioteca más organizada y van a conocer diferentes obras de diferentes autores. Final. Hemos escuchado 3 hermosos cuentos de diferentes autores y diferentes ilustradores. Hemos conocido a 3 fantásticos personajes que nos han dejado una enseñanza muy importante, que debemos querernos como somos porque todos somos especiales. Espero que les haya gustado, espero que se hayan divertido tanto como yo. Gracias por haberme dejado entrar en tu hogar y espero que nos reencontremos pronto para otro recorrido de maravillosos cuentos. Nos vemos. I just want